Hello everyone welcome back to เรียนภาษาอังกฤษสนุกกับทีเนาะวันนี้พีก็จะมาสอนทุกคนออกเสียงประโยคขอร้องในต่างๆในภาษาอังกฤษ in English okay let's get started let's go May I speak with you privately May I speak with you privately ขอคุยส่วนตัวกับคุณได้ไหม Okay everyone let's speak together May I speak with you privately Okay great next Would you please explain this Would you please explain this คุณช่วยอธิบายอันนี้หน่อยได้ไหม Okay everyone repeats after me Would you please explain this Okay good next Please take care of this for me Please take care of this for me ช่วยดูแลเรื่องนี้ให้ฉันด้วย Okay everyone let's speak together Please take care of this for me Great next Could you tell me the time Could you tell me the time ช่วยบอกเวลาหน่อยได้ไหม Okay everyone repeats after me Could you tell me the time ช่วยบอกเวลาหน่อยได้ไหม Okay next Okay everyone guys this is the last sentence for today This is Can I ask you something important Could I ask you something important ขอถามเรื่องสำคัญได้ไหม Okay everyone guys repeats after me Can I ask you something important ขอถามเรื่องสำคัญได้ไหม Okay I need to say goodbye for everyone See you next videos Bye bye guys See you later See you next video